tovar kevang abang kasiksak si nangji, ilitum kaiketa keklem kedamtame jokvan nangji. Lasi nangtum Angtong Ingti achethe pading nang ma? Angtong Ingti achethe pading nang ma? Angtong Ingti long live! Angtong Ingti long live! Angtong Ingti long live! Angtong Ingti long live! Di lapen tribal arat aphan asap dak pisuk nangpo alam itra chethan ding nangpo. Jok aphan pisuk nangpo. Ilitum akachesong kopilo? Rat aphan si than pekardak, pekardak. Isiver alam, isiver alam si apong apong kirui. Kachini nang alam ke lahelo ho. Non akai, non modern pulo lirmi akai along ke, det longri kachari ke aron pensi kachari, halabangso aron aphan ke constitution pulo, hongbidhan pulo, det kachari aron pusi pulo. Labangso ahongbidhan det kachari aron a constitution alongsi thok pemelo. Karbi Anglong lapen Dima Hasao pulo, aphrang ke North Cachar Hills pulo. La hini a district mate a jila lake tribal area pu ningjepiklo. Ining arlo si chidi teme nangpo tribal area pulo tangte tribal ke jasemet ke ilitum Karbi atumlo, lapen anparta dak tribal atum dopiklang. La ilitum Karbi lapen kaprek kaprek a tribal aso aphansi dak Karbi Anglong arlo atok ano ko-an ma longle phelang kedo, ko-an ma sakuri boreng avarsai kedo, ko-an ma contract supply kedo, kopima Karbi Anglong arlo kedo-an ke lake nangli pen neliphansi nangpanong pichotlo. Athe do, athe kedo ke lahelo, jongsi laso a-inglong aso atum aphan, la Karbi Karbak aso lapen tribal aso atum aphan jongsi aron pen raikom ke, latum aphan aron pen raire pulotangte latum ke amethang ke cheraikom un-e chepivirdetji pu aphan. Lasi aron pensi itum aphan ke nangraikom pemelo. Amat kechokche. Ilitum akachesong along ke Karbi Anglong arlo a-Karbi lapen inglong aso mate tribal arat kedo-an ke ilitum along ke nangkhamthi dun move. Thangta khamthi me thai ave. Muthe ajak atum aning kechepeheno lapen anghoi phlut dutna pu halaso kachematha panchot. Amatsi nangkhamthi dun ta titi. Hala det longri virdetna mo nisu nisu akai ahut konatsi longle phelang kedolang ma pu hala dang mukti dam ta titi. Non amethang anghoi. Anghoi virdetna pu hala ansi matha dam chot. Doklema, doklema. Doklema, ini to, ini. Rat chinilo, rat det chinilo. Dak Karbi Anglong laso tribal area along non kachari bom atum, non tribal atum mate tribal kalidet atum aphan, inglong aso kalidet atum aphansi dak abangke ani piti mundak. Lake theklong hur. Theklong hurlo, sakuri boreng masai kipi pen kechenglok, longle patta kipi pen chenglok, pining election kethur ahut anta bang aphansi ticket pilang, EM ta pithulang. Hala homosti kep mate longri kep ta jorthulang. Lake kapilo athepi abangke tribal atum kelong nangji an mana abangke non tribal atum an akasu alongsi thokdam-etlo. Itum an mano abangke angsil. Laso kachesong abangke chesong bomlo ke. Non abangke muthe dak neli nangbar pho pen abangke kachesong abangke ansose pangtang thupo lapen thithi burbur si chesongpo. Te chunvek nangpo. Chunvek nangpo. Lake ningje thiplo. Kachesong si la-an si chesongpo, chunvek nangpo, athema akaprek atovar ke nelitum ke theklongledetlo. Lahelo, issue apharman, non ephrang Karbi Anglong sining pirthe rure tik laso Karbi Anglong kethir longji aphan abangke klem nangkokpo lake. Non laso a-ove atum klem pachunche pote mo a-ove aphan arvak abangke arvak damlok abangke lake chokchelo, halaso apap abangke itum cho-en nanglo laso a-ove abangke. Neli lahelo kipuji pu abangke. Tangte sir, nangli Paisong arlo kedo isek la, isman BJP workers klembangphu atum, Angtong Ingti Kathar ke jail pen nangjoklo, kone BJP dunjuipo pu laso aphuthak nangli nangpachini. Oh, lasi neli pini ta pulo ke. Neli jail arlo kedo isek, neli bang ave aphi pachethang ta pare abangke lake kaphere atum lake. Kaphere atum lapen kachonghu atum. Abang ave aphi dam kachonghu atumlo ke dei. Non neli bang dolo ke dei. Non neli bang dolo, neli hong nang barelo, non pachethang tha to. Oh, BJP dunjui pu pachethang tha to. Neli pisi klem ma neli. Lasi ajahak atum abangke kaphere abangke la phatek along chiklo jon ra chitim beng choklo apot lake phere pi pusi matha. Seta neli puji pu abangke aphrang jongsi neli kaningje kachesong thepho pute non nangjok phi pen thekep ningje pu. Lapen aphrang neli phatek arlo dode aphrang jongsi neli kachesong ke kengkam kep pulo tangte non phatek pen jokdet aphi ke neli kengkam ingkoilo chesongpo. Lahelo neli. Nanglitum kelang bom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.